Asosiasaun Chega ba Ita Akbit, kinta ne'e iha salaun Asosiasaun HAK Farol Dili, halo lansamentu ba relatóriu peskiza kona-ba impaktu deslokasaun forsada ba feto sobrevivente konflitu tempu pasadu. Jerente Programa Akbit, Domingos Maria Lobato Silva hateten, peskiza ne'ebé hala'o iha tinan 2024 ba feto sobrevivente iha munisípiu rua, Viqueque no Manufahi, espesialmente suku rua, Bibileo no Kaikasa. Nia dehan husi peskiza ne'ebé iha suku Bibileo, feto sobrevivente ho sira-nia família hamutuk 20, no suku Kaikasa hamutuk ho nia família 21. Nia hatutan dezafiu ne'ebé hetan husi peskiza ne'e katak maioria feto sobrevivente barak mak la hetan sira-nia liberdade hodi sai na'in ba rai. Nune'e hanesan sosiedade sivíl rekomenda nafatin ba governu atu buka solusaun ba problema ne'ebé iha tuir relatóriu ne'ebé sira peskiza. Ne'e ohin ne'e ami halo lansamentu ba ami-nia peskiza ne'ebé mak ami halo iha tinan 2024, no iha 2025 ne'e ami preparasaun ba analiza, depois preparasaun ba hakerek dadus sira-ne'e. No iha inísiu de 2026 ida-ne'e mak ami halo lansamentu. No iha lansamentu ita-nia atividade ida-ne'e ne'e haree liu ba peskiza ne'e kona-ba impaktu deslokasaun forsada ba feto sobrevivente sira. Ne'ebé mak ami foka liu ba iha suku rua, iha suku Kaikasa no mós iha suku Bibileo, Bibileo husi munisípiu Viqueque, Kaikasa husi munisípiu Manufahi. Entaun, peskiza ne'ebé mak ami halo ne'e ba sobrevivente feto sira, no mós ho sira-nia família. Entaun, iha Viqueque ami halo peskiza ho totál sobrevivente no sira-nia família hamutuk 20 pessoas. No iha munisípiu Manufahi ami halo ba iha 21 pessoas. No iha ne'ebá ne'e iha ami halo peskiza ba sobrevivente sira, sira-nia família, no mós inklui xefe suku iha kada suku ne'e, munisípiu rua ne'e. Problema ne'ebé mak maioria sira hetan ne'e iha tanba iha momentu akontesimentu wainhira militár Indonézia sira obriga sira atu muda husi sira-nia fatin orijen ne'ebé mak sira hela ba iha fatin seluk, impaktu ba sira ne'e depois de sira husik sira-nia hela fatin anteriór. Entaun, sira mai hela fila fali fatin foun ne'ebé maka obrigatóriu de'it. Entaun, iha ne'ebá sira lakon sira-nia ai-han sira, sira-nia rekursus moris sira. Entaun, depois de ne'e wainhira sira hela fila fali iha fatin foun ne'e, sira komesa hala'o sira-nia moris. Maibé, ho iha tempu ne'ebé mak difisil tebes. Sira tenke halo fila fali to'os, halo fila fali, kuda fila fali ai-horis sira atu buka moris, atu bele sustenta sira-nia moris. Tanba momentu sira muda ba iha fatin foun ne'e, fatin ne'ebé mak fuik, ai-laran, ema ida la hela iha ne'ebá. Entaun sira tenke hala'o fali sira-nia moris ne'e husi inísiu. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Terras Propriedade, Jaime Xavier Lopes, agradese ba Akbit ne'ebé hola inisiativa di'ak halo peskiza ba baze hodi identifika problema ne'ebé komunidade sira hasoru, liuliu kona-ba problema rai. Iha lei, ita-nia Konstituisaun RDTL artigu 17, mós lei ida rejime espesiál titularidade de bens imóveis ne'e, iha artigu 4, prevee ona ba feto mós iha direitu ho mane hanesan. Tanba ne'e mak ohin pergunta sira barak katak ema sira ne'ebé maka muda esforsada ne'e, sira-nia iha direitu ka lae. Ha'u dehan agora daudaun ne'e, la haree ba mane, la haree ba feto. Ema ne'ebé maka moris iha rai nia leten, ne'ebé mak tinan barak tiha ona, sira-nia direitu ne'e iha. Tanba iha lei mós dehan hela duradoura. Katak nia pose ne'e tinan naruk ona. Lei ida be rejime espesiál de bens imóveis ne'e, ne'e prevee iha ne'ebá. Ne'ebé atu dehan de'it katak ema ne'ebé maka hela iha rai nia leten tinan barak. Hanesan mós ha'u fó ezemplu ida, ema ida kuandu nia sa'e aviaun, nia atu bá partu iha, nia ferik-oan atu lori nia oan bá partu iha Bali, to'o ba iha dalan klaran, nia moris iha aviaun leten, entaun nia data nasimentu ne'e, nia tau aviaun ida nia sa'e ne'e. Quer dizer katak tuir regras be Indonézia nian, uluk ema ne'ebé mak sa'e aviaun karik ka, sa'e rohai karik ka moris iha leten ne'e, ema ne'e sa'e gratuitu. Sá tan nia moris iha rai leten. Atu dehan de'it katak ne'e ita haree ba hosi hal-hahalok sira hanesan ne'e, agora ita prevee iha lei tau iha ne'ebá. Katak ema ne'ebé mak hela tinan naruk ona, nia direitu ne'e hanesan mós ema ne'ebé maka iha rai ne'e. Agora, problema maka ne'e, ita lei Konstituisaun RDTL artigu 54, dehan ema hotu-hotu iha direitu ba rai pedasu ida. Mas la'ós ema hotu introdús de'it lei ne'e, sira halo dehan katak lei ne'e fó, i lei ne'e fó direitu ba ita iha ne'e, entaun ita bele bá okupa de'it ne'e la'ós. Mas iha mós lei seluk ida fó hela bazeia ba lei 54 ne'e, mak halo tan lei oan sira para fó knaar ba terras propriedade hodi hala'o, hanesan sai matadalan hodi hala'o servisu ne'ebé mak agora daudaun mosu iha Timor ne'e. Ne'e mak lei númeru 1 2003, lei ne'ebé mak agora halo daudaun tiha ona. Iha okaziaun ne'e husu ba ACBID atu submete mós relatóriu ne'e ba CTP atu kaer hodi haree buka solusaun ba problema ne'ebé akontese ba feto sobrevivente sira.